nangji alam ningje-etlo. Lapen ilitum ningjepiklo. Ilitum don keklem nangji ke, ilitum APHLC atum power, political power, election hai nangjilang, lahenlo. Election ilitum haihepin lang. Lapotsi monit atum ilitum aphan jongsi komatne pu je netum patta longle, patta longlelang, lake netum APHLC atum apot kalilo. Lapen sakori longlelang puta lata APHLC atum apot kalilo. Jat akaheno kacheplang anta APHLC atum apot kali. La-an kacheplang ke hala aphrang ahut ke Congress atumlo, lapen non ke BJP atum. Lasi BJP atum aphan ke, jasemet ke Tuliram Ronghang aphan ke, alangli corruption keklem, corruption keklem ke alangliphan ke rosi asonlo. Rosi kopine arosi asonsi labangso corruption pensi alangliphan kokhetlo. Lapen alangliphan kekok atum ke RSS, Bongo Sena atum kokhetlo, alangli charting ta un-e. Lasi ingtang-o pu kachepeklang, kangduk ong kacharting un-e si alangli hangkongsi. Hangkongsi kachepejokji aphan bor-ipiklo seta un-edet lasi alangli thangbak be APHLC nelitum aphansi nangputot thurong titilo. Lapot lake, lason nangkeputot chot ke alangli jokjelo. Alangli jongsi chepejokji pulote alangli APHLC along nangdunjui nangpo. Lapen non kedo-an atum ta ilitum ning ke ning bi nangnelo. Itum alongle lapen itum akhei kachepejokji pu ke APHLC si ningje chot. Anut kaprek ke ningjeje. Ba ningje ma ningjeje? Ningjeje ke di. Ningjeje. BJP atum ta ningje haihe. Itum alongle jok nangji, itum akhei jok nangji pu ke halatum ningje haihe. Lapen halatum PGR